muero de sublime vértigo, anfitrión de las alturas, piloto de la rosa de los vientos, asiento principal de la cima. Desde el borde en medio de la niebla, fragmentos cristalizados en los adoquines, trapecio. En realidad no tengo una técnica o un método que use regularmente, sino que voy buscando diferentes formas o depende de cómo me nazca en realidad. Hay veces que parto grabando una melodía en el celular porque voy caminando y se me ocurrió algo de la nada, o no sé, soñé una melodía o una letra y la grabo y después lo musicalizo. Y tiendo a usar el piano como acompañamiento porque no soy instrumentista, la voz es mi instrumento principal y único. Entonces, mi primer acercamiento son las letras y la melodía, que puede ser lo primero y después el piano o todo junto. Me gusta hacerlo todo junto, siento que queda como mucho más unido. Y después suelo trabajar con algún productor que haga los arreglos y vea la musicalización, y eso es un trabajo en conjunto, pero siempre con un productor musical que se dedica a esa parte. Este año, bueno, lo más importante es que acabo de lanzar un EP, que es un disco corto de 5 canciones, de las cuales ya habían sido lanzados 2 singles, Lo que el tiempo me dirá y Horizonte, junto a Franz Mesco y Bron Coyote. Y bueno, ahora los proyectos van a depender mucho de las cosas que estén ocurriendo en la ciudad y en el país. Pero el plan es empezar a hacerle promo a esas 5 canciones y ojalá salir de Santiago, ojalá hacer un par de conciertos. Hay un par planificado, no puedo adelantar fecha hasta que esté súper 100% agendado. Bueno, Cristal, que es la canción que vamos a tocar, también es el título del EP. Cristal, bueno, es mi segundo disco y es mi segundo nombre. Y el concepto de cristal en principio es como una bola de cristal donde uno ve el paso del tiempo. Y este es el concepto de todas las canciones del disco. Cristal, particularmente, habla sobre los recuerdos y en cómo uno maneja los recuerdos y los puede un poco manipular o los puede rescatar cuando los necesita en ciertos momentos y básicamente eso. Caras van, lo veo todo en el cristal. En otra vida, cuántas caras van, lo veo todo en el cristal. Que no sea frágil la memoria, guarde todo lo que hay que guardar, que podamos rescatar cada instante pa' cuando lo necesitemos más. Un cristal va reflejando unas cuantas vidas hacia atrás y se aparecen como videos que grabé con mi celular. Tan simple solo estar y digerir cada detalle, atesorar lo que nos pama y revivir cada escama. Más tarde, enjambre de imágenes colmadas de valor, almacenadas de estación en estación, desempolvadas para darme un nuevo empujón. En otra vida, cuántas caras van, lo veo todo en el cristal. En otra vida,
sea blanco, puede que sea negro, puede que de un momento a otro ya no estemos. Yo me quedo con los que fueron buenos, un cuento cuando niños. Santiago quieto de domingo y yo contigo, época de audacia inquebrantable. Hoy me llena de esperanza pensarla, pero ya es tarde. El tiempo es implacable y por lo mismo que me afirmo en cada gesto, en cada instante. Y tú conmigo